Good morning class, this is your science class and today we will do hard words of lesson 10. Okay, so that is lesson 10, that is keeping healthy and fit. So before we write doing this hard word, let's revise the chapter once again. Okay, then we do this hard word in science copy. Okay, so which chapter is this? This one is the keeping healthy and fit. The chapter number is 10 and the page number is 63. Okay, so what this chapter says? Here we learned about how we keep our body clean, fit, and what good manners we should follow every day. Okay, so okay, so how we keep our body clean? By taking a bath daily or by brushing your teeth every morning and at night also before going to bed. ओके, बेड से जाने के पहले भी क्या करना चाहिए? ब्रश करना चाहिए. मॉर्निंग में तो करते ही हैं. एंड द सेकेंड वन इज टेकिंग अ बाथ डेली. इन दैट वे आवर बॉडी विल clean. Okay, now the third one is we should wear a clean clothes daily. Okay, हमें साफ कपड़े पहनने चाहिए. Okay, and always cut your nails. Always keep your nails short and clean. हमें अपने नेल्स को शॉर्ट रखनी चाहिए. और शॉर्ट कैसे होंगे? बाय कटिंग द जब भी बड़े हो तो उसे क्या करना चाहिए? कट कर देना चाहिए. ओके, द लास्ट वन इज वी मस्ट ऑयल अवर हेयर्स. ओके, वी मस्ट ऑयल एंड कॉम अवर हेयर डेली. ओके, हमें ऑयल और ऑयल और कॉम डेली करना चाहिए. किस पर? हेयर को. ठीक है, इन दैट वे अवर हेयर लुक्स हेल्दी. ओके, and now the second one is how to keep our body fit. So the first one is how keep our body clean. The second one is how to keep our body fit. So how we keep our body fit? By playing, okay, by doing exercise, okay, and by taking a rest when we tired. Okay, so how what exercise we should do every day? Like yoga, exercise, jogging, skipping, and so these are the some exercise you have to do every day to keep our body fit. Okay, now the second one is how to keep by playing outdoor games. Okay, outdoor games कौन से? Like football, badminton, okay, cycling, basketball. Okay, so these are the outdoor games. In the if we play these games, then our body are also keep fit. Okay, now when we get tired, so what we will do? We do take a rest. Okay, for 7-8 hours every night. So in that way our body keep fit. Okay, now the third one is the good manners. Which good manners follow every day? So like some good manners you have to see in your book. लाइक डू नॉट बाइट योर नेल्स. अपने नेल्स को बाइट नहीं करना चाहिए, चबाना नहीं चाहिए. राइट, कवर योर माउथ विद अ हैंडकरचीफ एंड टिश्यू पेपर वाइल स्नीजिंग और कफिंग. कभी भी खांसी या छींक आती है तो हमें क्या करना चाहिए? हैंडकरचीफ या टिश्यू पेपर से अपने माउथ को कवर करना चाहिए. इन दैट वे okay, in that way we don't spread these germs. Okay, so हम इस तरह से अपने जो germs निकलते हैं हमारे मुंह से वो हम फैलने से रोक सकते हैं. Okay, do not spit on road. रोड पर थूकना नहीं चाहिए. Always throw waste in a dustbin. डस्टबिन को हमेशा कहाँ डालना चाहिए?
हाँ, वेस्ट को कहाँ डालना चाहिए? डस्टबिन में. ओके. ऑलवेज ईट क्लीन फूड एंड ड्रिंक क्लीन वाटर. ओके, सो हमें हमेशा साफ खाना और साफ पानी पीना चाहिए. एंड वॉश योर हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर एवरी मील. कभी भी कुछ भी खाने से पहले आपको अपने हाथ क्या करना चाहिए? वॉश करना चाहिए. बिफोर भी मतलब खाने से पहले भी और खाने के बाद भी. ओके, सो इन दैट वे वी if we these follow good manners, then we also keep our body clean and always keep our body healthy and keep fit. Okay, so now we do the exercise that is hard words of this lesson. So open your book and start writing. Okay, let's start. Okay, so these are the science copy. Write here date that is 7/12/2020. Write classwork. Then write lesson 10. Keeping chapter name, that is keeping healthy. Keeping healthy and fit. Right. Okay, so keeping healthy and fit. Okay, so the hard words, write in the next line hard words. Okay, so write in the next line number 1. Wait a second. Okay, so write first word, that is healthy. HEALTHY, healthy. The second one is exercise. Okay. Third one is outdoor. Fourth one is manners. Fifth is sneezing. Sixth is coughing. Seventh is comb. Eighth one is brush. 9 is towel. And the last one is clothes. Okay, so these are the 10 hard words of lesson 10. So first one is healthy, HEALTHY, healthy. Second one is exercise. Third is outdoor. Fourth is manners. Fifth is sneezing. Sixth is coughing. 7 is comb. 8 is brush. 9 is towel. And 10, the last one is clothes. So you have to do this work in your science copy with proper handwriting. Okay, अच्छी writing में आपको ये work करना है. Okay, and learn it also. आपको इनकी spellings भी अच्छे से learn करनी है. Okay, thank you class.